Probleemid hoia ära kvaliteet alkomeeter Alkoskan. Uuri lisa www.alkomeeter.com. Tere taas rollivõimu vaatajatele ja nagu näha, siis selja tagant pilk oleme Tartu autonäitusel ja loomulikult tänases saates tuleb juttu sellest, mida me siin nägime. Ja mina käingi vaatan boksides üle, mis toimub seal. Toimub see kindlasti, et uusi mudeleid on tulemas Eestimaale ja sellest on ainult rõõm, et meie autopark kogu aeg siis uueneb. Ja tänases saates on meil paar liiku veel, mis nüüd selle Tartu autonäitusega otseselt seotud ei ole. Ja see on see saate kurb osa, koguni 7-8 variid tuleb täna teieni ja seda kohe saate alguses. Selline lõbusam pool ehk Tartu autonäitus siis saate lõpupoole. 25 minutit roolivõimu vaatajatele laupäevasel päeval. Neljapäeval juhtus aga Mustamäel Sõpruse puieste ja Vildade ristmikul keskpäeval raske liiklusõnnetus. Tunnistajate ütluse kohaselt põhjustas selle Sõpruse puiesteele suurel kiirusel liikunud Volvo, mille roolis olnud tehnikülikooli tudeng loengusse kiirustas. Loengu asemel jõudis tudeng aga raskelt igastatuna haiglasse. Lõunapaiku põlkasid Tallinnas Vilde tee ja Sõpruse puieste ristmikul kokku siis sõiduauto Volvo ja Buick. Tulin autoga, tahtsin minna bensujaama, sõitsin üle Sõpruse puieste, kui roheline tuli läks põlema. Ja üks noormees sõits külje pealt sisse. Volvo juht sõitis seega suurel kiirusel mööda Sõpruse puieste bussirada punase tulega ristmikule ja otsa Buickile. Kokkupõrke tagajärjel paiskus Volvo edasi juba vastu posti. Löök oli nii tugev, et masin lömastus rusu hunnikuks. Esmapilgul polnud võimalik aru saada, mis autoga üldse tegemist oli. Kiirabi ei saanud aga noort. Volvo juhti pikka aega autost kätte. Päästameti mehed lõikasid lõpuks kannatanu rusu hunnikust välja. Õnnetuse põhjustanud noormees viidi raskete vigastustega haiglasse. Üki juht, kelle noor kihutaja ristmikul otsa sõitis, kaotas kokkupõrkes hetkeks teaduse. See oli põrutus pilt tasku korra ja siis juba rahvas jooks ja seletus, kuidas asi oli. Mul endal oli, nagu ma ütlen, kõik virvendas, et ma sõin põrutuse. Ta lõi mõlemad turvapadjad või lahti nagu. Liiklus oli Mustamäe teel selle avarii tõttu pikka aega häiritud. Tartus hukkus vastu Riia tänava raudteesilla tugiseina sõitnud autojuht. Avarii fikseeriti kell 2 öösel, mil sõiduauto BMW 523i, mida juhtis 24-aastane Marko, sõitis väga suurel kiirusel vastu raudteesilla keskmist tugiseina, nii teatas Lõuna politseiprefektuur. Sõiduki juht paiskus sõidukist välja ning hukkus sündmuskohal. Õnnetus ise leidis aset siis 19. septembril. Antud momentil toimusid raudteesilla alga remonditööd, mis tõttu oli raudteesilla juures sõidukiirus piiratud 30 kilomeetrini tunnis ning kesklinna poolt tulles oli linnast välja viiv sõidurada juhitud ajutiselt vastassuunavööndisse. Linnast välja viiv pärisuunavööndi sillaalune lõik oli liiklemiseks suletud. Alguses vaatasin, et okei, rong tuli rööbaste pealt maha, aga see, nagu, kui ma jõudsin lähemale, siis vaatasin, kui autojupid ja inimese nagu, jupid olid tee peal, siis ma vaatasin, ei, see asja ei saa normaalne olla. Jõudsin sillalt läbi, siis vaatasin, auto rusud on täiesti silla all ja auto on täiesti jupideks ja inimese, noh, see on otsumus, see inimese rusud on sillal laiali. Esimene boks, kuhu me sisse sattusime, oli õues. Nimelt Nissani boksud, kes sisse enam ära ei mahu. Jah, tõesti. Sellel aastal on Nissani väljapanek väga esinduslik. Ja selleks on ka päris palju põhjust. Nimelt Nissanil on esitleda Motoshowl sel aastal 3 uut mudelit.
ja need kõik on tegelikult esmaesitused Baltikumis. Nii et tõesti suurejooneline väljapanek ja tarbesõidukid traditsiooniliselt on siis õues. Mis mudelitega siis tegu on? Alustades siis tarbesõidukitest võime öelda, et Nissan on tuntud kui tarbesõidukite tootja ja mudeli valik on päris lai. Sel korral oleme tulnud välja kolme mudeliga, milles siis võibolla kõige põhilisem on täiesti uus mudel NP300 pickup. NP300 on kõrvale tuntud mudelile Navarale selliseks heaks täienduseks. Nimelt siis Navar on tuntud kui suhteliselt luksuslik pickup omas klassis kindlasti esirinnas läbi aegade olnud ja tuntud kui lisaks tööautole ka sellise elustiili autona. Nüüd NP300 on rohkem mõeldud ikkagi töötegemiseks ja tema peamised trumbid ongi siis praktilisus, lihtsus, hea läbitavus, töökindlus ja kindlasti ka väga hea hind. Milliseid mudeleid veel Nissani fänn siin näha saab? Nüüd õues, nagu juba mainitud, NP300 peamise mudelina, Navara lisaks veel juba hea tuntud mudel ja siis Primastar Kaubik. Ennist rääkisite Muranost. Mis see endast kujutab? Jah, Murano tõesti on jällegi esmaesitus Baltikumis ja Murano näol siis tegemist Nissani lipulaevaga. Ehk siis selline väga korralik, luksuslik maastur. Murano puhul võime öelda niimoodi, et ta koguseliselt ei ole number üks kindlasti. Küll aga me peame teda enda mudelivalikus ülioluliseks, kuna ta on suunatud sellisele nii-öelda nõudlikumale kliendile. Ja kindlasti tema müügikogused saavad olema head ja korralikud, kuna hinnatase ja see, mis selle hinna eest saab, on väga hästi paigas. Mis teil täiesti uut on? Lisaks nüüd juba mainitud kahele mudelile, ehk siis NP300 ja Murano, on täiesti uus ka Qashqai Plus 2. Ehk siis sellele samale tuntud ja populaarsele Qashqaile on tulnud väike vend juurde. Õigem oleks küll öelda suur vend, sest tegemist on seitsmekohalise autoga ja ta on ka pakiruumi poolelt oluliselt suurem. Välismõõdud ja sisemõõdud on kasvanud ja see kindlasti lisab sõidunaudingut ja sõidumugavust. Kõik räägivad siin, et mootorid on läinud väiksemaks kui võimsamaks, et kõik tahavad keskkonnasõbralik autot saada. Ja tõesti, Nissani puhul tegelikult läbi aegade on olnud see poliitika, et tegemist on sellise ökonoomse ja praktilise autoga. Et ei ole rõhutud võibolla sellisele kõige suuremale mootorile, pigem sellisele mootorile, mida inimesel reaalselt vaja on, et linnaliikluses ja maanteel ilusti hakkama saaks. Ja loomulikult tänases majandussituatsioonis kindlasti on see oluline, kuna rahakotil otseselt see annab tunda. Et siin väljas on näha Nissani peal Autospiriti silti, et mis joostel sellega on? Autospirit on siis Lõuna-Eestis ehk täpsemini Tartus Nissani esindaja. Ja kuna tegemist on Tartu autonäitusega, siis kohaliku esindajana oleme siin väljas Autospiritiga. Autospirit asub turu 47, nii et peale messi kindlasti kõik inimesed sinna tere tulnud. Kuidas teile autode tarne ajaga on? Tavas, kui tahaks uut autot saada, siis kipub see paha asi olema, et pead ootama hästi kaua. Jah, peab mainima küll, et uute mudelite puhul see alati nii kipub olema, sest soovijad on oluliselt rohkem, kui tehas suudab toota. Kuid pean ütlema, et eks planeerimise küsimus ka alati ja usun, et kõik, kes meie salongi sattuvad nüüd lähematel nädalatel, saavad hea lahenduse, et kindlasti leiame sobiliku auto. Kus kohast neid autosid otsida tulleks? Asume Tartus siis turu 47 ning ootame kuuel päeval nädala sinni. Kui nüüd kokku lugeda kubatuur ja hobujõud, siis see boks lööb siin kõik vikapuuga kinni, mulle tundub. Jah, arvata võib. Selles osas on teil õigus. Samas võib-olla, kui selle küsimusega alustasite, siis tahaksin kummutada ühe ammu levinud üldarvamuse, et need suured hobujõud nõuavad ka meeletud kütusekulu. See tegelikult ei ole päris nii, sellepärast, et ma võin näiteks tuua
meil esitatud Hummer 2, mille kütusekulu jääb, keskmine kütusekulu jääb 15-16 liitri piiresse ja Cadillac Escaladeil on see näitaja 14 liitri piires 100 kohta, nii et peale jõu on ka meeletu kiirendus, mis on ka turvalisuse osa, mitte ainult mõnu, sõidumõnu osa. Ma saan aru, et Tartus olete jälle olemas, mille hulga aja või kuidas? Jaa, meil on üle Viking Motorsil on rõõm üle mitmete aastat olla osaleda jälle Tartu Motorshowl ja seda sellepärast, et Viking Motorsi strateegiliste plaanide hulka kuulub oma esinduse rajamine Lõuna-Eestisse. Hetkel oleme juba mõned kuud rendipinnal ringtee 56 ja esimesed tosina jagu kliente on saanud juba õnnelikuks omandades meie poolt pakutavaid brände, ehk siis legendaarne Rootsi Saab, mis vist ei vaja pikki kommentaare, mis on Rootsi lennundusest välja kasvanud ja peetakse üheks maailma turvalisimaks autoks. Ja siis ka ameeriklaste valik, ehk need on siis Cadillac ja Hummer. Nii et siin võiks öelda nii, et meil võiks eestlane leida oma American Dreami, ta ei pea võibolla selleks kohe viisavabalt New Yorki reisima. Osa sellest saab Viking Motorsist kätte. Kas see valik on samasugune, nagu võtame siis näiteks Tallinna esinduse? Et need margid ja mudelid on teil võimalik saada, võibolla nad just hetkel väljas kõik ei ole? Paraku jah, kuna meie pind on esialgu väike, siis te ütlesite õigesti, et osad on väljas, aga nad on, jah, neid on võimalik katsuda, proovida, sõita, mõelda, näha. Ja peale sellega on märgatavalt suurenenud kasutatud saabide sissetoomine Euroopa maades siis ja seda just Lõuna-Eestis ja Tartus on see selgelt näha. Sellepärast on võimalik saabiga ka teenindada samal aadressil, mis ma ütlesin, et hoodus ja teenindus on juba olemas. Aga mis seal ikka? Edu teile! Täname! Probleemid hoiab ära kvaliteetalkomeeter Alkoskan. Uuri lisa www.alkomeeter.com. Probleemid hoiab ära kvaliteetalkomeeter Alkoskan. Uuri lisa www.alkomeeter.com. Seitset telliti juba enne selle esimese auto saabumist siia, nii et aasta aega oli järjekord, siis kuidas Q5 on läinud, on teil turundusstrateegia olnud sama? Ütleme niimoodi, et praeguse seisuga saab tellida autot, mis on isegi 4 kuu jooksul kätte saadavaks. Kuidas edaspidi saab, ei oska öelda. Kuidas minema hakkab selles mõttes, et Q7 on ikkagi suht teine auto veel vormitud? Täpselt. Tegelikult on niimoodi, et täiesti uus auto ja hästi suur, ütleme, huvi oli enne seda juba. Turundusstrateegiast oli niukene, et hästi palju nagu tekitada infot, eks ole, eelnevalt juba. Et auto tuli, siis paljud juba teadsid, et tulemas, pilte nägid ja eks internetis on ka täna peal saada palju asja. Kas see auto on nagu esimene, ütleme siis vanemend Q7, mille kohta siin inimeste rääkisid, et see on kõige? Ütleme niimoodi jah, et see on võibolla isegi edasi minek, eks ole, selles suhtes, et ta on väiksem, kompaktsem, sportlikum samas. Kuigi ütleme mõõtude poolest, et see teljavahe väga palju ei jäägi alla. Konkurentidega on võrreldes ikkagi kõige suurem praegu. Teljavahe on kõige pikem, eks ole, kõik suurused seest. Mis on ainuke asi, et kõrgus on natuke väiksem.
ehk ta on siis madalam lihtsalt, jah? Ta on madalam, jah. Tänu sellel on ka võibolla teil püsivus parem. Et... Kas midagi mootorite osas on ka edasi läinud või on seal juba mingi teatud piir kätte saadud? Et viimast korda rääkisime aasta tagasi. Uus mootor, mis on natuke võimsamaks tehtud, 2-liitrine bensiinimootor, mis on siis sellel autol nagu peal, 4-peoga saataval ja uue käigukastiga, Estronic. Et mis siiamaani oli siis tiptroonik käiguvast kasutusel. Ja mis selle kahe käiguvasti vahet on? Kahe käiguvasti vahet on see, et esiteks on kaks käiku korraga sees. Järgmise käigu lülitus toimub noh, ütleme välk kiirelt, eks ole. See mõjutab sellist asja nagu sportlikust, siis kütusekulu langeb tõesti selle auto puhul ja kiirendus on ka väga, väga hea. No answers to seek this time. Mis veel uut on? Tartu auto näitus. Ma A6 olen kuulnud sahineid. Täpselt nii on. A6 tegi nüüd väikse mudeli uuenduse läbi. Et uus on nii-öelda nii Avant, ehk siis universaalkerega auto, kui seda on kerega auto. Ja on siis tulnud nii-öelda mudel, paas mudel on jäänud samaks, aga on tehtud siis nina ja tagaus on siis muudetud. Ja ka on tehtud uuendusi selles multimeedia interfeesis, see on siis Audi MMI süsteemis. Et seal on nüüd kõva ketas sees, et saab ka salvestada nii-öelda lugusid autosse sisse kohe, et ei pea alati kõik plaadi pealt kuulama. Mootorid seal, nende autode puhul? Seal on täpselt selline asi. 3,2 mootor, V6 bensiinimootor on nüüd vahetatud välja, et seda enam A6 peale ei tule. On 3-liitrine TFSI märgistusega. T-täht peaks tähendama nagu turbat, aga tegelikult on kompressor ülelaadimine. Mootor on tehtud võimsam kui 3,2, ökonoomsem ja dünaamika on sel autol palju, palju parem. Ütleme midagi sinna V8 4,2 kanti, aga kütuse kulu on märkimisväärselt väikse. A6 uuendused on siis järgmised. On tagaluugi peale ulatuvad tagatuled, mis varem olid siis natukene laiemad, aga ainult tagastange nii-öelda ulatuses. Tagastange on tehtud kõrgemaks ja kroomliist on siis ka juurde toodud siia poole. See on siis see Taani tagumine osa. Nina puhul on siis muutunud järgmised asjad. On tulnud uued valgustioodid, mis varem ei olnud kasutusel. See on siis nagu uuel A4 ja A3, mis on siiamaani välja tulnud. Single frame on muutunud natuke avaramaks, suuremaks, ehk siis numbri alus on nagu eraldatud ja väiksemaks tehtud. Uus esi, nii nimetatud stange, siis kaitseraud, on siis teissuguse disainiga ja õhuvõttu avad siin all on siis muutunud. Koos udu tuli oli varem ümmargune, nüüd on kandiline. Et need oleks niisugused põhilised uuendused. Selge, aga jäävad ju mõned vanemad mudelid veel. Kas nende hind on nüüd kardinaalselt kukkunud ja kes kiirem ees ja mees on? Täpselt nii ta on. Vanemad mudelid on saadaval laautodena. Nad on juba valmis autod koha peal olemas ja neid on paras jagu. Ütleme kõigile jagu, kes nagu huvitatud on. Ja hinnasoodustused on väga head. My way back home. I'm on my way back home. Teil on väga ilus suur boks tehtud, et millise mudeli te eriliselt välja tahaksite tuua siit? Suzuki poole pealt tooks võibolla välja kaks mudelit. Siin on Grand Vitara facelift ja täiesti uus Suzuki Splash. Grand Vitarast rääkides teatud tuntud auto Eesti rahvale, ainuke raami peale ehitatud maastur selles suurusklassis ja hinnaklassis. Muutustest võibolla tooks esile seda, et facelifti käigus pisidetailidest muutus välimuselt iluvõre, tulid varustusse xenontulede võimalus, tuledepesurite võimalus, muutusid disainilt valuväljad. Lisa ohutuse koha pealt tulid suunatuled peeglite otsadesse. Väliselt vast rohkem muutusi otseselt ei olegi. Et seespool muutus varustuses
standardisse tuli kliimaseade elektroonilise tablooga, suur infonäidik, mis näitab ära kütuse kulud, lahti olevad uksed, autoprobleemid, siis tehnilise poole pealt võib-olla maastiku huvilistele pakub kõige rohkem rõõmus varustusse ilmunud mägipidur, mis võimaldab ka raskematel maastikul veel paremat läbivust. Et tegemist on väga mugava linnaautoga ja samuti julgelt võib metsa minna sellega. Täpselt, et Suzuki on ehitanud nelipeolise autosid üle 40 aasta. Et paljudel teistel firmadel võib nii pikka ajalugu olla nelipeoliste autode ehitamisel. Kindlasti palju seda huvitab, et mis seal kapoti all on, mis selle mäest üles aitab lükata. Mm-hmm. Uudistest on siis Suzuki mootorivalikusse ilmunud hetkel siis 3,2 V6 mootor. Ja ilmub ka 2,5 V6 mootor, ehk siis 2-liitriste bensiinimootorit asemele ilmusid märksa jõulisemad jõuallikad. Et kindlasti iga inimene leiab endale sobiliku mootori. Täpselt, kes tahab tagasihoidliku mootorit ja kelle jaoks on indoluline valikus on siiani 2-liitrine bensiinimootor ja 2-liitrine diiselmootor. Teil on siin valikus veel väga huvitava nimega Suzuki Splash, mis ja. See endast kujutab? Splash tõlkes tähendab ju plärtsur, aga eks ta ole nii huvitava disainiga väike auto ja Suzuki on eluaeg väike autosid tootnud. Antud mudel on siis Suzuki Ungari tehase toodang. Väga ilus auto, väga hästi varustatud auto selles klassis, väga ruumikas auto, eriti sõitjate ruumi poolest. Ma vaatan, sinna akna peal on kiri, et maantee kulu on 4,4 liitrit, et tõesti see on siis täiesti öko, et õhu ja armastusega sõidab. Võib ka nii öelda, jah. Suzuki on alati kiilanud oma väikeste mootoritega, nad ei ole, kusjuures nad ei ole sugugi jõuetud, vaid nendega saab ka sõita. Et ei pea ära ehmatama, et vaatad mootorit, et 1 liitrin, et sellega küll edasi kuskile ei saa. Praeguste kütuse hinnade tõusutaamal on selline auto, mis küll Eesti klientuurile väga tere tulnud. Ja mis seal varustuses on, et konditsioneer ja kõik on olemas? Ja, sellise väike auto varustuses on siis juba konditsioneer, tehase stereo, turvapadjad, roolivõimendus, istmesoojendused, kõik mida hing ihkab nii väikses autos. Et väljaste tundub küll siuke, et ei tea kas mahub sisse, aga tagant tundub ruumi sees just ikka olevad. Mina lähen vaatan aga Hyundai poiste boksi. Tervist! Vaatan, tervist. Et teil on väga ilus boks. Jaa, meil on ilus boks ja meil on siin ka toredad autod, mida me siin siis väga ilusest eksponeerime. Ja nagu Hyundail ikka, et siis natuke sai ka vaevana, et meie kliendid ja meie külalised saaksid ennast mõnusasti tunda ja meie autode eksponaatidega lähemalt tuttavaks saada. Milliseid mudelid külalised siis näha saavad siin? Eks ikka neid, mida kõige rohkem täna ostetakse, i30, nii-öelda B-segmendi auto, mille varastu kõige suurem huvi on. Loomulikult on ka erimudel Black Edition Santa Fe ja 7-kohaline H1 uus mudel, mis oli ka tegelikult kevadisel messil väljas, kuid siin me nii-öelda näitame ka Tartu inimestele seda toredat mahtuniversaali. Et see näitus on just hea koht selleks, et saab ise käega katsuda ja täpselt küsida müügimeeste käest, et mis huvitab. Jah, eks meie jaoks tegelikult see Tartu piirkond on väga oluline. Me hindame Tartu inimesi samamoodi kui Tallinna inimesi, et me oleme siin selle boksi ja eksponaatide väljapanemisel tõsiselt palju vaeva näinud, et kõik, kes siia tulevad, neil jääks väga meeldiv tunne meie autodest ja meie inimestest. Meil igal juhul jäi, aitäh! Palun, edu teile! Selline oli siis meie tänane liiklussaade Roolivõim ja juba ette rutates võin teile öelda, et täpselt nädala pärast on meil taas eetris liiklussaade Roolivõim ja just 2 päeva enne seda olema saabunud Pariisi autonäituselt, et siis filmida seal üles just need kõige ägedamamad autod, mis siis kutsutakse neid ka konseptautodeks, mille põhjal hakatakse kunagi valmistama siis seeriamasinaid, millised need välja näevad ja millised on juba valmis uued seeriamasinad, mida varsti Eestis näha võib sellest juba nädala pärast. Aga täna me olime ühes teises linnas Eestis ühel teisel autonäitusel. Kus linnas me autonäitusel käisime? Väga lihtne küsimus, vastata saate nagu ikka siis meie Roolivõima kodulehel ja tehnikamaailma poole aasta tellimus ja Alkomeeter Rovikolt on auhinna potis. Mina soovin teile ohutut ja turvalist liiklemist.
hoiab ära kvaliteetalkomeeter Alkoskan. Uuri lisa www.alkomeeter.com.